Ҫӗнӗ ҫул умӗн пиртен кашниех чӑрӑш лартса ӑна тӗрлӗ тӗслӗ гирляндӑпа илемлетет. Ҫыннӑн, хулан, ҫӗршывӑн пурнӑҫне те ҫак ялкӑшакан теттесен пуххипе танлаштарма пулать. Гирляндӑн кашни хунарӗ пӗр ҫул. Унӑн хӗрӳлӗхне вара пиртен кашниех хӑй палӑртать. 2014 ҫул Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн, хӑнасемшӗн тата партнерсемшӗн чылай пулӑмпа паллӑ пулчӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ 104 процентпа танлашрӗ. Санкцисем, эмбарго, тулаш экономика хутшӑнӑвӗсем сахалланни те витӗм кӳчӗ паллах, ҫӑмӑл пулмарӗ. Анчах предприятисенчен ытларахӑшӗ кун пек тапхӑрта та аталанма пултарнине кӑтартса пачӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал клинкер плитки кӑларакан завод тата тахҫантанпах кӗтнӗ хӗвел ӗҫлеме пуҫларӗ. Бреслер, Технониколь тата ытти предприятисем оборудование ҫӗнетме е ҫӗнӗ цех хута яма пултарчӗҫ. Малашлӑх проекчӗсене пуҫарнине те палӑртмалла. Чӑваш тата Китай агропаркӗ пирки калаҫмасӑр май ҫук. Унсӑр пуҫне юлашки кунсенче яппунсемпе пӗрле кабельсен жгучӗсем кӑларакан завод ҫӗклесси пирки калаҫса татӑлнӑ. Промтрактор линийӗ ҫинчен кӑҫал пӗрремӗш комбайн тухрӗ. Ҫакӑ чи малтанах ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене хавхалантарчӗ. Ку вӑл ял хуҫалӑх сам валли мӗнле пулӑшу? Мӗншӗн тесен кунтах ӑна тӑваҫ, запасной япаласем кунтах илме пулать. Шыв ҫӳле хӑпаратчӗ, эпир шыв тӑрӑх ҫӳрепӗрччӗ. Ейӳ вӑхӑтӗнче хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ тата Ҫӗрпӳ хулин хӗвел тухӑҫ урамӗ шыв-шуртан хур куратчӗ. Нӳрӗк тӑнӑран чиркӳ стенисем хуралса тата кӑвакарса тӑратчӗҫ. Чылай ҫемьен вара япалисене куҫарса вӑхӑтлӑха тӑванӗсем патӗнче тӗпленме тиветчӗ. Ҫӗрпӳре пурӑнакансемшӗн ҫак вӑхӑтсем тинех иртрӗҫ ӗнтӗ. Нумаях пулмасть кунта хӳтӗлев дамбине туса пӗтерчӗҫ. Вӑл ултӑ ҫухрӑма тӑсӑлать. Кунсӑр пуҫне ейӳ шывне кӑлармалли виҫӗ шлюз, куҫса ҫӳрекен виҫӗ насос станцийӗ, электросетьсем вырнаҫтарнӑ. Ял хуҫалӑх таварӗсем туса илесси кӑҫал 4% ӳснӗ. Пӳлмесене 550 пин тонна тыр-пул кӗчӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 40% ытларах. Ҫӗр ӗҫӗ валли Чӑваш Ен теветкеллӗ регион шутланать. Анчах хресченсем ҫӗнӗ йышши технологисене алла илнӗрен япӑх ҫанталӑкра та пысӑк тухӑҫ илме пултараҫҫӗ. Какай туса илессипе, сӗт сӑвассипе пӗтӗмӗшле кӑтартусем палӑрмаллах ӳсмен пулин те ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ҫак хисепсем чакман. Ҫемье ферми, тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер. Ҫак программӑсемпе кӑҫал 50 ытла ҫын пулӑшу илнӗ. Паянхи кун тӗлне 60 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, вӗсенчен 24 сӑвӑнаканни. Малашне те эпир выльӑх шутне ӳстерес тесех шутлатпӑр, ҫавӑнпа та халь племенной молодняк Комсомольски районӗнчен илсе килесшӗн. Малашне ҫак витене 100 пуҫ сӑвакан выльӑхсемпелех тултарасшӑн. Программӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫленине кура вӗсене малалла тӑсма йышӑннӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерекенсем те усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 10 пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Республикӑри пин-пин ҫемье кӑҫалхи ҫула ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫнипе астуса юлӗ. Шупашкарта ҫеҫ 300 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ку рекорд. Эпир ку квартира пӗр виҫ-тӑват ҫулах уже кӗтетпӗр. Так, этот, Канашра квартира сниматься пурӑнатпӑр пока что ҫемьепе, икӗ ачаллӑ. Упӑшка Мускава ҫӳрет. Пурне те пырса тивекен улшӑну коммуналлӑ тытӑмри ҫӗнӗлӗхсем раштав уйӑхӗнчен пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем тӗпрен юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлеме уйрӑм квитанци илеҫҫӗ. Чылай нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗн йышӑнӑвӗпе юсавшӑн 5 тенкӗ те 20 пус хӑварма йышӑннӑ. Индексаци шутлавӗпе вара 2015-мӗш ҫулта 5 тенкӗ те 50 пус пулӗ. Ҫак укҫана ӑҫта пухассине ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Е регион операторӗсен счечӗ ҫинче. Кун пек укҫа-тенкӗ пӗр хуранра пулӗ. Ҫуртсене черетпе юсӗҫ. Е ҫурт хӑй банкра уйрӑм счет уҫать. Тепӗр рекорд республика шайӗнче. Ҫулталӑкра 15 ҫӗнӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Пӗр-пӗрне юратса туслӑ пурӑнма вӗренччӗр. Тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх мар япаласемпе ан ҫыхланччӑр, хӑйсене юратса, лайӑх вӗренсе, лайӑх пурнӑҫра пурӑнса Раҫҫей Федерацине. кирлӗ граждансем пуласса эпӗ шанса тӑратӑп. Ача сачӗсене ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Пепкесем киличчен тавралӑха та илемлӗ те хӑтлӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упраса хӑварма тӑрӑшни Чӑваш Ене, Шупашкара, ытти хуласем хушшинче уйӑрса тӑрать те. Техника ӗмӗрӗ ҫут ҫанталӑк саккунӗсемпе шайлашура пулнине тепӗр тӗслӗх ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Енри Йӑлӑм вӑрманне кӑҫал ҫулла мӑшӑр акӑш вӗҫсе килчӗ. 100 ҫулта пӗрре йӑва ҫавӑрса виҫӗ чӗпӗ кӑларчӗҫ вӗсем. Пирӗн тӑрӑхра шур акӑшсем юлашки хут 1919 ҫулта йӑва ҫавӑрнӑ Улатӑр районӗнче Хура кӳлӗ ҫинче. Халӑх лайӑх пурӑннине ҫирӗплетекен тӗп паллӑ вара ачасем ҫурални. Чӑваш Енре ҫак кӑтарту палӑрмаллах ӳсет. Кун пирки Пӗтӗм тӗнчери спорт форумӗнче те калаҫрӗҫ. Шӑпах ҫак пулӑм иртнӗ ҫул уйрӑмах пӗлтерӗшли пулчӗ-тӗр. Чӑваш Ене 50 яхӑн Олимп чемпионӗ килсе курчӗ. Пирӗн ҫамрӑк спортсменсене вӗсем тренировкӑсем ирттерме, ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса хӑварчӗҫ. Олимпиада ҫулталӑкӗнче спортпа физкультурӑна пысӑк тимлӗх уйӑрни каламасӑрах паллӑ. Анчах Чӑваш Енре халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарасси кунран-кун тытса пыракан патшалӑх политики. Кӑҫал Чӑваш Енре спортпа туслисен йышне тата 6000 ҫын хушӑнчӗ. Ҫак кӑтарту уйрӑмах шкул ачисен хушшинче лайӑхланнӑ. Вӗренекенсен 47, студентсен 68 проценчӗ куллен секцисемпе тренажер залӗсене, бассейнсене ҫӳрет. Ӗҫпе хӳтӗлев нормисене таврӑнни те пӗлтерӗшлӗ. Халӑх та хапӑлласа йышӑнчӗ ҫакна. Стадиона уява килнӗ пек пуҫтарӑнчӗ вӑл. Хальлӗхе тест шайӗнче ҫеҫ пулчӗ пулин те кашниех кӑтартусене лайӑхлатма тӑрӑшрӗ. Эпир икӗ эрне каялла ылтӑн значока завод турӑмӑр. 60 ҫултан иртнӗ пулсассӑн та 40 ҫулсемпе пӗрле ӑмӑртрӑмӑр. Пурне те чӗнес килет, ҫак ГТО-на сдавать тумалла, вӑл питӗ кирлӗ япала. Просто хамӑра хамӑр кӑштӑ пӗлмелле эпир мӗне юрӑхлине. Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем пирӗн республикӑра пӗрре мар иртнӗ ӗнтӗ. Анчах кӑҫалхи пӗр ӑмӑрту пирки уйрӑммӑн каласа хӑвармасӑр май ҫук. Шупашкарти «Спартак» стадионта пӗрремӗш хут тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсен Раҫҫей спартакиади иртрӗ. Пенза, Владимир, Курск тата ытти хулапа регионтан 350 ытла пенсионер чупса, ишсе, сӗтелҫи теннисла тата шахматла выляса, пӑшалтан персе ӑмӑртрӗ. Сочири Олимп вӑййисенче Раҫҫей мӑнаҫлӑ та хӑватлӑ спорт объекчӗсем тума пултарнипе ҫеҫ мар, ӑста спортсменсем ҫитӗнтерме пӗлнипе те мухтанма пултарчӗ. Кӑҫал хӗллехи вӑйӑсене 42 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн чӑваш спортсменки Елена Муратова хутшӑнчӗ. Европа кубокӗн ҫӗнтерӳҫи, Раҫҫей чемпионачӗн бронза призерӗ фристайл енӗпе могул дисциплинӑра ӑмӑртрӗ. Паралимп вӑййисенче вара Раҫҫей спортсменӗсене журналистсем те хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Ӑмӑртусене ҫутатакансем хушшинче пирӗн ӗҫтеш Дмитрий Ковалев пулчӗ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине уявлӑпӑр. Паллах, ҫак пулӑма ҫӗршывра анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма, историе хисеплеме вӗрентесси вара кулленхи ӗҫ пулмалла. Ҫапла пулса пырать те. Халӗ Украинӑри пулӑмсене пула тӗнчери лару-тӑру лӑпкӑ пулман чух ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашсем ытти халӑхсене хисепленине, чӑтӑмлӑ пулнине кӑҫал тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Республика пин ытла Украина ҫыннине йышӑнчӗ, кил-ҫуртпа, ӗҫпе тивӗҫтерчӗ. Унтан ытла уйрӑм ҫынсем хӑйсен хӳттине илчӗҫ, кӗпе-йӗм, апат-ҫимӗҫ пуҫтарса пулӑшрӗҫ. Республикӑна килекенсем кашнинчех чӑваш халӑхӗ тарават пулнине палӑртаҫҫӗ. Уявра ҫеҫ мар, йывӑр вӑхӑтра та алӑ тӑсма хатӗр пулни нимрен паха. Халӑх ҫут ҫанталӑк кӳнӗ инкеке те кар тӑрса нимелле ҫӗнтерчӗ. Юпа уйӑхӗнче кӗтмен-туман ҫӗртен ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра шӑнтса лартнӑран ҫул ҫине те тӑкса ӗлкӗреймен йывӑҫсем пӑрпа витӗнчӗҫ. Ҫутӑ пралукӗсене чӑтса тӑраймасӑр юпасем пӗрин хыҫҫӑн тепри ӳкме пуҫларӗҫ. 400 ял ҫутӑсӑр тӑрса юлчӗ. Республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтерчӗҫ. Тӳрех ҫӗре яхӑн ӗҫ бригади йӗркеленчӗ. Ҫывӑхри регионсем те вӑл шутра Саратов, Самар, Пенза, Оренбург, Чулхула, Мордови, Владимир облаҫӗнчен пулӑшма килчӗҫ. Энергетиксем талӑкӗпех ӗҫлерӗҫ, социаллӑ объектсене дизель-генераторсемпе ҫыхӑнтарчӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене ӗне сунӑ вӑхӑта та вӗсене илсе пыма тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн все-таки йышӗ, ӗне йышӗ сумалли 155 пуҫ. Йывӑртарах алпа ытла сурӑмӑр ӗнтӗ. Тепӗр кунне вара генераторсем тӑрӑшсах илсе килсе пачӗҫ ӗнтӗ. Халь вара ҫав генераторсемпе группӑсемпе сукаласа пурӑнтӑмӑр. Пӗр эрнере халӑх оперативлӑ штаб ӑнланса, килӗштерсе ӗҫленине пула ӗҫсене вӗҫлеме май килчӗ. Ырӑ кӑмӑл, патриотизм пысӑк уявра е инкекре ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра та палӑрать. Паттӑрла ӗҫ тунӑ тата йывӑр вӑхӑтра чунлӑх кӑтартнӑ ачасене вӗри чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Ҫак наградӑна тивӗҫнисен хушшинче вунӑ ҫулти Ольга Ярисова. Тӑтӑм та ман ҫӑварта пӗтӗм дым пулнӑ. Ленӑпа Эльзӑсене тӑратрӑм та Тете Ирина патне карӑмӑр. Вунӑ ҫулти хӗрача йӑмӑкӗсене урама ҫавӑтса тухнӑ, тӑванӗсем патне чупса кайнӑ, пушар пирки пӗлтернӗ. Пурлӑха ҫӑлма май килмен пулин те ҫемьере пурте чӗрӗ-сывӑ пулни шӑпах Оля тивӗҫӗ. Чӑваш халӑхӗн хисеплӗ ывӑлӗ, СССР летчик-космонавчӗ Андриян Григорьевич Николаев паян та ҫамрӑксемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи космонавтӑн агропортретне турӗҫ. Вӑл 3 гектар ҫӗр лаптӑкӗнче вырнаҫрӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе те пӗрремӗш хут пурнӑҫланчӗ. Тӗрлӗ халӑха пӗрлештерекен, кирек мӗнле наци ҫыннине те пӗр чӗлхе тупма пулӑшакан тытӑм вӑл культура. Шӑпах ӑна иртсе пыракан ҫула халалланӑ та. Йӑлана кӗнӗ балет, опера кинофестивалӗсемсӗр пуҫне урӑх проектсем те сахал мар пулчӗҫ. Сӑмах май, кинофестивальте кӑҫал чӑвашсем куракан вырӑнӗнче ҫеҫ пулмарӗҫ. Нарспи наци киностудийӗсен фильмӗсен конкурсне хутшӑнма пултарчӗ. Дмитрий Михлеев режиссер вара Беларуҫра кӑларнӑ фильмсемпе паллаштарчӗ пулин те куракансемпе чӑн чӑвашла калаҫрӗ. Главный приз э, это, видимо, на международный кинофестиваль Михалковпа пӗрле. Вӑл э, фильм э, «Родня», а манӑн вара космонавт Коваленок. Вӑл чӑваш ялӗнче, Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Элменте ҫуралса ӳснӗ иккен. Ялти клубсене юсас ӗҫ кӑҫал малалла тӑсӑлчӗ. 2014 ҫулта ҫеҫ ялти 27 клуба юсарӗҫ, тепӗр 63-шне сасӑ, ҫутӑ оборудованийӗпе, сцена хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне искусство шкулӗсене музыка хатӗрӗсемпе пуянлатнӑ. Наталья Иванова пӗр миллион ҫурӑ тӑракан хаклӑ музыка инструментне асӑрханса пӳрнепе сӗртӗнет. Педальсене лӑпкӑн пуснӑ май чуна хускатакан асамлӑ кӗвӗ тухать. Францире ӑсталанӑ ҫак тупрана пирӗн республика Чӑваш патшалӑх симфони капелли валли туянчӗ. Хӑш-пӗр чухне вара калатпӑр ӗнтӗ композиторсем ҫырнӑ симфони произведенийӗн партитурине партисемпе уйӑрнӑ партитурине пӑхатпӑр та арфа тесе ҫырнӑ. Пирӗн арфа ҫукка. Арфа ҫук пулсассӑн мӗнле вылямалла-ха? Ну, арфа вырӑнне эпир вара фортепиано, фортепиано ҫинче вылятпӑр, рояль ҫинче вылятпӑр. Анчах вит-ха вӑл ун пек япала каймасть. Мӗн тесессӗн композитор вит-ха вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ вӑхӑтра шутланӑ, ҫакӑнта мана арфа кирлӗ тенӗ. Халӑх еткерлӗхӗ те кӑҫал ҫӗнӗ экспонатпа пуянланчӗ. Шупашкарти Калинин кӗперӗнчен 100 метр аяларах ҫырмара строительсем кӑмака тупрӗҫ. Ахальли мар. Унта 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрсенче Гончар урамӗ вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫак кӑмакапа ҫапнӑ кирпӗчпе Шупашкарти чиркӳсене тунӑ чухне усӑ курма пултарнӑ теҫҫӗ. Кӗпер айӗнчи тупнӑ тупра питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Халӗ те хӗрлӗ тӗспе палӑрса тӑракан вырӑнтан хӑҫан-тӗр ӑшӑ тухни паллӑ. Кирпӗчсен сарлакӑшӗ 80 сантиметртан кая мар. Кӑмака вара тӑватӑ метр ытла. Чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пирки калаҫни вара кӑҫал тавлашу патне ҫитерчӗ. Хӑш-пӗр чӗлхеҫӗсем кивӗ орфографи ҫине куҫма сӗнеҫҫӗ. Ҫакна вӗсем вырӑсла куҫарнӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухнипе, ӑнлавсем пӑтрашӑнса кайнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ку ыйтупа наци конгресӗ патшалӑх канашне ҫырупа тухрӗ. Эпир вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗршыв сӑмаха пӗрле ҫыраттӑмӑрччӗ. Родина тетпӗр ӗнтӗ ӑна. Вырӑсла шухӑшланипе теҫҫӗ, хӑшӗсем калаҫҫӗ. Ҫӗршыв. Анчах та ҫӗрӗ-шывӗ пулсассӑн уйрӑм ҫырмаллаччӗ. Ман шухӑшпа ҫапла хӑнӑхнӑ, ҫавӑн пек хӑварсан. Аптӑрамалла мар пек туйӑнать. Ачасене тӗрӗс ҫырма вӗрентес тӗллевпе тунӑ тепӗр йышӑну вара кӑҫал пурнӑҫа кӗчӗ. Шкул вӗренсе пӗтерекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытма ирӗк илмешкӗн вырӑс чӗлхипе сочинени ҫырчӗҫ. 250 сӑмахран тӑракан текст валли тӑватӑ сехет уйӑраҫҫӗ. Темӑна илемлӗ литературӑри тӗслӗхсемпе ҫирӗплетмелле. Орфографи словарӗпе усӑ курма юрать. Сочиненишӗн кӑҫаллӑха паллӑ лартмаҫҫӗ. Патшалӑх экзаменне те кӑҫал улшӑнусем кӗртрӗҫ. Калӑпӑр, математика енӗпе вӗренме кӗрекенсен пӗлӗвне ку предметпа тарӑннӑн тӗрӗслерӗҫ. Ыттисен ансатлатнӑ программӑна ӑша хывсан та ҫителӗклӗ пулӗ. Чӑн та, ку ҫӗнӗлӗх шкул пӗтерекенсене ҫитес ҫул ҫеҫ пырса тивӗ. 2014 ҫул пирӗншӗн, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗшӗн те чылай пулӑмпа паллӑ пулчӗ. Чӑваш Ен наци радиовӗ эфира тухма пуҫланӑранпа 5 ҫул. Эфирта Чӑваш наци радиовӗ. В эфире Национальное радио Чувашии. Наци телевидени йӗркеленнӗренпе 3 ҫул. Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Тӑван радио янрама пуҫланӑранпа пӗр ҫул ҫитрӗ. Тархасшӑн пирӗн пата шӑнкӑравлӑр 64 10 03. Ку пирӗн тӳрӗ эфир телефонӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн географийӗ те сарӑлать. Кӑҫал эпир район центрӗсене тухма пуҫларӑмӑр. Республика пурнӑҫӗпе паллаштаракан кӑларӑмсене, спектакльсемпе концертсене халӗ Канашра, Вӑрнарта, Етӗрнере, Ҫӗмӗрлере курма пулать. Пирӗн корреспондентсем, операторсемпе режиссерсем Раҫҫейри, республикӑри конкурссенче ҫӗнтерчӗҫ. Туслӑх йывӑҫӗ тата ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑмсем «Смиротворец» Раҫҫей конкурсӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Наобум вӑйӑ программи ТЭФИ регион конкурс финалне тухрӗ. Вӑл Раҫҫейри чи кӑсӑклӑ виҫӗ кӑларӑм йышне кӗчӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ социаллӑ роликсем ӳкерессипе те ҫитӗнӳсем тӑвать. Хутшӑнусене упрӑр ролик Ярославльти киноклик ҫамрӑксемпе ҫемье фильмӗсен пӗтӗм тӗнчери фестивалӗнче иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Акил Бупсер ача-пӑча передачисен «Включайся» фестивалӗнче «Хыпарсем» номинацире малта пулчӗ. Ҫапах та пиртен кашниншӗн куракан хаклавӗ пуринчен хакли. Эсир уйрӑмах килӗштернӗ темӑсемпе сюжетсене тепӗр хутчен аса илер. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче шартлама сивӗсем пуҫлансан пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ егерьсемпе пӗрле вӑрмана чӗрчунсене апатлантарма кайнӑччӗ. Владимир Орловпа Леонид Захаров егерьсем хӗллесерен вӑрманти уҫланка михӗпе апат леҫеҫҫӗ. Тимӗр утне утланса ҫил-тӑвӑлта та, тарӑн юр хӳсе кайсан та кирлӗ ҫӗре ҫитме пултараҫҫӗ. Илсе килсе параҫ пире тулӑ илсе килсе параҫ, урпа, сӗлӗ и хутӑшла авӑртнисене илсе килсе параҫ пире. Вот эрнере икӗ-виҫӗ хутчен эпир килсе тӑрантарса каятпӑр ҫакканта. Пӑшисем тӑрантма 7 тонна яхӑн апат кирлӗ. Вӗсен ҫурри – йывӑҫ хуппи, тӗмсем. Фосфор ҫитмесен вӑрмана кӑшласа яма та пултараҫҫӗ. Вӑрман хуҫисене тӗл пулма май килмерӗ пулин те вӗсем кунта час-часах пулни сисӗнет. Тискер чӗрчунтерӗсем сисчӗвлентереҫҫӗ. Республикӑри сунарҫӑсем хӗллехи сезона вӗҫленӗ май биатлон ӑмӑртӑвне ирттереҫҫӗ иккен. Республикӑри ҫичӗ район тата Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславкка сунарҫисем Вӑрмар тӑрӑхӗнче пухӑнса хӑйсен хӗллехи олимпиадине йӗркелерӗҫ. Николай Иванов 40 ҫула яхӑн сунара ҫӳрет. Ытларах пӑши, хир сысни, тилӗ тытма кӑмӑллатӑп тет. Хальхинче унӑн пӑшалӗ пӗр чуна та сиен кӳмерӗ. Мана 62 ҫул паянхи кун. 62 ҫулта 3 километр чупма вӑл нумай вӑй кил мар тесе шутлатӑп. Пӗрмай хӑма спортивнӑй формӑра тытсан вӑл 3 километр чупасси нимех те мар. Кӑрлач уйӑхӗнче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ кросс ирттернине хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. 80 ҫултан иртнӗ Вера Орлова акӑ кунта кашни ҫула хутшӑнать. Вӑл мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Пӗр класра вӗренекен арҫын ачасенчен те юлман. Ачасене пуҫтарап та ачасемпе пӗрле унта пӗр каятпӑр та лысый вырӑн ҫинче, унта ниҫта та утма та пӗр хошӑк та ҫуккӑччӗ. Ярнаҫҫӗ тӗлӗнмелле халӑх питӗ, питӗ халӑх. Мӗн пулсан, йӗлтӗрҫе тӑрса питӗ каятчӗҫ. Хӗллехи Олимп вӑййисенче ылтӑн медаль илнӗ Аделина Сотниковӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Ахальтен мар, Олимпиада хыҫҫӑн Аделина хӑйӗн йӑхӗ Чӑваш Енрен тухнине пӗлтерчӗ. Унӑн мӑн кукашшӗ Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов. Аделина Мускавра ӳснӗ, ача чухне Чӑваш Ене тӑванӗсем патне килсе курнӑ пулнӑ. Чӑваш Енре Russian Startup конкурс йӗркелӳҫисем пулчӗҫ. Вӗсем 16 хулара инноваци енчен мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пулнине тишкернӗ. Стартап проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ кӑрлач уйӑхӗнче Раҫҫейри пилӗк хулара иртрӗ. Цианпа уретанран хатӗрленӗ лак шутласа кӑларнӑ Михаил Кузьмин, шыв арманӗ хатӗрленӗ Андрей Терентьев проекчӗсене суйласа илнӗ. Паллӑ телеертӳҫӗ, пӗтӗм тӗнчери чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн председателӗ Николай Дроздов академик та пирӗн хӑнасен йышӗнче. Вӑл Раҫҫейӗн чи ҫӳллӗ флагштокӗ проекта пуҫарса яраканӗ пулнӑ май кунта хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе килнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Мускавра патшалӑх ялавӗ валли 175 метр ҫӳллӗш флагшток вырнаҫтарасшӑн. Тата тепӗр тӑваттӑшӗ Раҫҫейӗн тӑватӑ енне палӑртакан тӑрӑхсенче пулӗҫ. Шупашкарта вара ҫӗршывӑн чӗрине палӑртакан флагшток вырнаҫтарас кӑмӑллӑ. Ку проект хӑҫан пурнӑҫа кӗни хальлӗхе паллӑ мар-ха. Надежда Бабкина Чӑваш Ене пӗччен мар, Раҫҫейри чи вӑйлӑ фольклор ушкӑнӗсемпе килчӗ. Культура марафонне хутшӑнакансем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗрлӗ районта пурӑнакансене паллаштарчӗҫ. Вырӑс культурипе ҫырулӑхӗн кунӗнче пӗтӗм Раҫҫей ҫийӗн пин-пин саслӑ хор янрарӗ. Ҫак пулӑм Шупашкарта та иртрӗ. Анне палӑкӗ умӗнче иртнӗ хор фестивальне 700 ҫын хутшӑнчӗ. Ҫӗр ҫийӗн 200 метр ҫӳллӗшӗнче пӗр сехетре 800 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа Шупашкар ҫийӗн Стрижи пилотсен ушкӑнӗ вӗҫсе иртрӗ. Ҫак пулӑма курма 300 пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӑхӑтлӑха хулари ҫулсем тӑрӑх машинӑсемпе хула транспорчӗ пач ҫӳреме чарӑнни те халӑх кӑмӑлне пӑсмарӗ. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ та хӗвеллӗ, йӗри-тавра пин-пин тӗспе сӑрланнӑ каччӑсемпе хӗрсем ташлаҫҫӗ. Шупашкарти ҫамрӑксем ҫапла майпа тӗнчене хитререх, хаваслӑрах тума тӑрӑшрӗҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа пирӗн пурнӑҫа илемлетесси иккӗленӳллӗ, анчах кӑмӑл ҫӗкленни те мӗн тери паха. Ҫакӑн пек пулӑмсемпе асра юлчӗ 2014-мӗш ҫул. Республика историне палӑртакан хунар ҫутӑ та илемлӗ пулчӗ. Йывӑрлӑхсем пире вӑйлӑрах, чӑтӑмлӑрах, ӑслӑрах пулма вӗрентрӗҫ. Асра вара лайӑххи, кӑмӑлли ҫеҫ юлчӗ. Ҫитес ҫул мӗнле ҫутӑпа ҫунасси пиртен кашнинчен килет.